Je te raconte un rêve que je fais chaque nuit. Je fais l'amour avec mon père sur le tas de fumier du jardin et ma mère nous voit. Je suis sous lui, les épaules, les cuisses contre la matière juteuse. À chaque mouvement monte une puanteur d'excréments, de déchets fermentés et un bruit mouillé. Son sexe se glisse dans mon ventre. Je dis non, il ne faut pas, tu es mon père. Ma mère nous regarde et je jouis. Les détails, chaque fois, se précisent de sa peau, de son odeur. Non plus un rêve, c'est un souvenir qui se construit. Et je crois l'avoir vécu. Au matin, je reçois de mon père, de ma mère, un baiser sur le visage. Puis je mange à leur table. Il est venu par derrière moi, mon père. Il a mis ses mains fortes autour de ma taille, descendu le long des hanches, doucement, avec les doigts qui me modelaient. De ses paumes a coulé une chaleur vivante qui a pénétré dans mon ventre. Il est venu par derrière moi, mon père, et mon ouvrage est tombé par terre. Alors il s'est reculé, il s'est assis et m'a observé. À ce moment, il a tout su de moi. Pourtant, il ne m'a pas éloignée. Il a continué les baisers, les caresses. Chaque jour, il a mis ses mains chaudes sur mon corps. Mes parents ne s'aiment pas. J'étais un monstre et ils jouaient aux aveugles en me caressant la tête. J'étais une poule qui couvait le mal. Ils m'ont laissé l'œuf et m'ont donné du grain. J'étais un ennemi blessé. Ils m'ont soigné, ils m'ont donné une arme et m'ont tourné le dos. J'étais un serpent vénéneux caché dans un trou. Ils ont mis la main et m'ont touché. Mes parents ne s'aiment pas. Mon vice s'est nourri de leur désamour. Ma mère était partie en voyage quand mon père a reçu cette lettre. Je vous regarde souvent sans que vous me puissiez voir, nourrissant de l'amour avec vous un désir irrépressible. S'il vous plaît de me rencontrer, éteignez vos lumières, laissez la porte ouverte chez vous ce soir à minuit. Je viendrai nue dans votre chambre obscure afin que vous touchiez mon corps. Si, comme je le crois, je suis née pour vous plaire, nous pourrons nous aimer jusqu'avant le jour. Au matin, quand j'aurai disparu, vous n'aurez connu ni mon visage, ni ma voix. Et si vous voulez, il s'agira d'un songe.
Je le savais que nos corps s'aiment. Il a prié l'inconnu de venir la nuit suivante. Je le savais. Puis la nuit d'après. Et la prochaine nuit aussi. Chaque nuit. Aimer à ce point, si totalement, c'est fou. Je voulais mourir. Comment imaginer le lendemain? Nous étions enlacés, serrés dans un seul corps. Mes larmes coulaient sur lui. J'ai dit, c'est la dernière nuit. Il a entendu ma voix. Il a vu mon visage. Debout, au bord du lit défait, il était gris, ses yeux éteints, il était froid, quelqu'un d'autre. Il n'était pas là, ni mon père, ni l'amant. J'ai eu si peur. J'ai couru pieds nus dans la nuit en suivant la route. Puis j'ai entendu venir la voiture. Alors j'ai sauté dans le fossé et rampé sous les barbelés dans la forêt hideuse. Jusqu'au jour j'ai marché, sans m'arrêter, à cause du noir et du bruit des bêtes. Le premier jour, voulant sortir de la forêt, je me suis trouvée encerclée par les punaises et les araignées tigres. J'en ai pleuré dans les herbes hautes, de ne pouvoir ni avancer, ni reculer. Et dans mes rêves, des serpents verts étaient pendus aux branches. Le deuxième jour, il a plu. J'ai couru dans la forêt. J'ai mangé la pluie et des herbes, puis j'ai vomi dans l'eau. Ensuite, je n'ai pas compté les jours. J'ai compris que, si je ne bouge pas, les bêtes deviennent aveugles et passent. Alors j'ai trouvé le plus bel endroit de la forêt, qui fait comme un creux et lumineux. Il donne envie de dormir à cause des mousses et d'une source qui rend l'air frais.
Il donne envie de faire l'amour. Je suis restée là à l'attendre, mon père, qui viendra pour me tuer. Il arrivera un soir avec son fusil, au moment où les rayons orange du soleil se penchent et caressent les racines des arbres. Il verra luire la source sombre. Immobile, je le regarderai. Il voudra s'étendre sur les mousses pour se reposer. Il viendra jusqu'à moi sans me voir et s'assoupira à mes pieds. Quand il sera endormi, je l'attacherai. Il sera mon époux pour toujours, et notre fils sera parfaitement beau, aussi parfait que le moment d'amour qu'il engendra.